Enkosi kakhulu ngokuhlela nathi nisasibukele apha e-SABC lihaye. United Democratic Movement ichaze le meko njengengxaki okanye njengengxakeko yokuziphatha kunye nentlalontle. Ikhankanya ukunyuka okumangalisayo kwe-45% kwimisebenzi yenkcazeko kulo nyaka ophelileyo okunye nathi ngoku nguZandile Phiri unobhala jikelele we-UDM. Zandile, masikubulise sikwamkele e-SABC lihaye. Sethemba into yokubana uvuke kakuhle kusasa nje. Siyakubulisa Zandile, siyakumkela. Nami ngoba nilapha ndibulise nakubaphulaphuli. Enkosi. Enkosi kakhulu. Umbutho we-UDM ichaza imeko ye-gambling eMzantsi Afrika njenge-moral and social emergency. Ingaba mhlawumbe ungacacisa ukuba kutheni nisebenzisa olulwimi olunamandla kangaka ukuchaza lo mba? Okokuqala ekufuneka ubana sikwazile, when it comes to gambling there is a lot of loopholes eziye zenze into yobana abantu abakho semthethweni nezinye companies zikwazi ukungenelela apho. So into eyenza ubana siyibeke ngolu hlobo into yobana there are also different sectors nabantu. I-US ngoku is spread to our youth in such a way that ingenelela nakubantwana besikolo abasebenzisa NSFAS. Sithi ke ngoku ke umthetho mawulandele imali ngalendlela yento yobana if kuza kwenzeka into yobana kubekho ezi gambling companies zifana nezi mayibe kanti zi-licensed and they are South African so that they can also contribute to the economy yethu. So if South Africans, they are online gambling, then they should be South African companies as well. As we know that the National Gambling Board nayo and the Financial Intelligence Center kufanele ibe nazo i-platforms zomonitorisha yonke le system. So sime apho ke ngokuthina siyi-UDM. Yey Sizandile, xa sijonga inkcukacha manani ziyothusa kakhulu kuba kuyatsho into yokubana ngumyinge ka-40% wabantu abatsha abathe bangena kwi-gambling ingakumbi emva kwe-COVID-19. Ngoku even nabantu mhlambe abaxhamlayo abafundi ku-NSFAS bayatsho into yokubana bazibandakanye kwi-gambling. Sentsho it's a quick way out of poverty. Mhlambe ucinga uba eyona ngxaki ileli kubafundi ingakumbi abaxhamlayo ku-NSFAS intoni mhlambe ezawuba into yokubana bangene kwi-gambling kwaye okungalungiswa njani? Okokuqala, we must also remember ke ubana students they are also victims zalento yale gambling. In fact, they are victims as a wider and social economic crisis sikuyo as we are speaking, knowing very well the South African that we are living at our country at this stage. It's very difficult to survive, looking at the poverty side, looking at the unemployment, besides those who are using NSFAS, abantwana bebodwa nje the all youth. I don't want us to look at one thing, but we need to look at the prevention measures and the way how we can solve this thing, yale online gambling. For instance, NSFAS and universities must work together, basebenzisane, to include financial literacy. Umzekelo, they do sign consent forms, these students and all that stuff, but at the end of the day, between you and me, is there any awareness program or workshop that goes beyond that to the universities, informing the students that this is how you can use this money, this is how it needs to be done, the do's and don'ts. We cannot blame them, but we are saying that these there should be measures and there should be awareness before and after this whole thing happens. NSFAS babo abantwana. Yes, the rate is high because sonke siyayazi abanye baya ezikolweni ikati leleziko. We don't want to run away from that, but they should also know that this is their future and this is what they are given at this stage in order to sustain themselves until the next coming year.
Ngiyayithanda lento icaphulayo Zandile malunga noba mhlawumbe kube khona inkqubo ezokufundiswa ngokwemali, and this speaks a lot about the gap within our education system kuba kaloku xa bezawufunda nge-financial literacy sebefika kwidyunivesithi umuntu uzozibuza into yokubana yonke le minyaka umntana befundiswa ntoni, and kunzima into yokubana mhlawumbe yes it's possible kodwa kunzima into yokubana uzawufunda ngemali sele ungena kumaziko aphezulu emfundo. Kananjalo into siyiqaphelayo Zandile kukuba kukho inkxalabo zokuba amaqonga okubheja kwi-internet kunye nentengiso ezinobundlobongela ziqhelekile kwi-gambling ngakumbi kubantu abatsha. Urhulumente mhlawumbe namaqumrhu alawulayo angabakhusela njani ngcono abemi ingakumbi ulutsha kwezi mpembelelo? Thina ke siyi-UDM sithi there should be national gambling policy. In fact, they must act immediately in that policy. But regulate online gambling platforms and close illegal loopholes, as I've said earlier on, as the unlicensed operators, because there's a lot of unlicensed operators abantu abalapha. Secondly, we will raise this thing nase parliament. They restrict advertising and influencer marketing. Yinto entsha ebonakalayo ngoku ufumanise kubi content creators abantu which are the role models of our youth. Instead obana they turn that lento yobana be advertiser and everything nabo baya promoter and all that stuff. And yes, there is also irregulations apho bezoxelela into yobana gambling is up until this ages and all that stuff, but knowing that now you are introducing it ikwele era esikuyo, whether we like it or not, content creators, they are speaking more louder to our youth than before. Then we introduce irresponsible gambling education at tertiary institutions within communities. We are saying that they should ensure that as far as universities, the Koyo, Zalapa in South Africa, they implement a monitoring system. That's one of the things that we are lacking at South Africa in our country, is the monitoring system. There should be monitoring systems to prevent misuse of allowances and support students who fall into addiction. When it speaks about this one, it takes me back to that 14 million thing that happened, and then the student was, however, evicted, or maybe she was there for 5 years, I believe, for that era of 14 million rand, where she was tracked what she was using that money for. Because I believe that she was found guilty because of how she used that particular money. If there is do's and don'ts, they should do that. The awareness should be done as early as possible. Umntwana angaziboni sezigaxelekile in such situations. Then strengthening and better resources, the national gambling as well should be looked at. To ensure that they are being supported and it reaches nalapha ezikolweni zabantwana, because abantwana bethu nababa abancinci basezi high school, you find out that banezinto betway in their phones. They are playing with them and they are winning as 200 rand, and then you don't know what are they going to do at the end of the day. So it's a chain that needs to be monitored. Wena Zandile, into ekhwankqisa kakhulu is that even as the apps ze-gambling ziya-offerisha i-loans, zisho into yokubana no, uba ngaba mhlambe uthi awunamali ungathatha i-loan. And into ebuhlungu kukuba there's mental health as well, apho abantwana kufumanisa into yokubana bangena kwi-depression, abanye bade bazibulale. Masibambe ngazibini ngexesha lakho Zandile ngokutyebisela ababukeli ngento ebalulekile kangaka esingatsho into yokubana iquqisa uMzantsi Afrika. Right, mbukeli, lo besidlana indlebe naye nguye uZandile Phiri, ongunobhala jikelele wombutho we-UDM.